Illoqarfigisaq nunaqarfigisarluunniit qimallugu Nuummut ilinniariartornermi paasissutissat pingaarutillit ilinnialersussanut anngukkusullugit aallakaatitassiortoqarpoq. Piviusulersaarut Tumu marsip naanerani takuteqqaarneqartoq pillugu peqataasut ilaat unnummut paasiniaaffigissavarput. Unnuk mannalu iperaaneq pillugu makittakkat sammissavagut Ilulissanut Tasiilamullu attaveqartarumaarluta. Pulaartugullu aajuku tassa ilinniartut ineqarfiisa allaffeqarfiani pisortaq Peter Hardenberg Davidsen aamma namminersortoq Katsi Frederiksen tamassa. Qujan. Pulaartugut apeqquteqarfigilaartaratsigit siullermik Peter Hardenberg Davidsen kollegiartarneq pillugu aallakaatitaq suliarititarsi qanga aallartippisiuk? 2020 aallartippoq, pilersaarusiorlugu taava ukioq manna naammassilluni februar naanerani tunniuppaa. Katsi Frederiksen, unnuk manna illit maani nassataqaravit, tassa atuakkamik makittakkanillu sapaatip akunnera siuliani saqqummersitsigutit, taakku suunuku saqqummersitatit? Siulleq atuagaq Inuunerit aaqqissinnaavat, naqitertippara. Tassa Louise L. Hayep atuakkiaa, taavalu aamma makittakkat iperaanermut atillit. Pissanganaq. Tassa pulaartugut uterfigiumaarpagut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa massakkut siullermik Tasiilamut toqqaannartumik attaveqassaagut. Nukappissat U15-it Tasiilami pissartanngorniuteqqammerput. Tallimanngormallu pissartanngorniunneq naammassineqarluni. Aaron Jonathansen, hallo. Goddag. Goddag. Tassa ilissi ATM-iit pissartanngorniunneq aaqqissuupparsi. Oqarsinnaavoq tassa oqaluttuarisaanermi siullerpaamik Tasiilami ingerlanneqarpoq. Unammersuarneq qanoq nalilersinnaaviuk? Aatsitaqqaalaaninngaanniit unamminartaqartimavoq soorunami angattanniarneq taanna unamminerput annertukaarami kisianni tamaat iliittugut unammersuarneq qiviassagaanni naammaginartumik pitsaalimmik naammassittuartugut naammassineqarpoq. Tassa unammersuarnermi B-67 pissartanngorput, Sisimiuneersut SAK unammersuarnermi normu 2-nngorlutik. ATA Tasiilameersullu 3-nngorlutik. Unamminerit ataatsimut isigalugit qanoq nalilersinnaavigit? Ukua normu 1-nngortuninngaanniit femmittuaani qappasitsimavoq unammeqattaarnerat taava GD-t tjekkikinniluartumik oqarsinnaavoq taakkua finalertut tjekkertungaatsiarnikuupput, holdinut naleqquttugut. Tasiilami siunissami unammersuartoqartalernissaa immaqa naatsorsuutigineqarsinnaalerunarpa? Soorunami suuttammertila taamanna aallartitsivugut, aaqqitsiviugut. Taava siunissaq uasittiilu qiviassagaanni aamma neriunnarpoq taamanna aaqqissuussami annertulilimik tamaani pileqaqqinnissaa kissaaliinnartoq aamma minnerpaamik pitsaalimmik tamaani naammassineqartarsimavarput tutsissaqaqqinnissaa kissaaliittugut. Innuttaasummi qanoq tiguaat taamatut aaqqissuussineq? Innuttaasut annertukaarutsamik tapersersuusimapput ukua tikingartut eqqaassagaanni, kiserujunni ippiat poorut kisittuunni arsertartuni tuneerarneqarput, qujanavittumik. Taavalu timersortarfimmi unammiuarni taakkua aajagaluartumik kissaqarsimapput timersortarfiit anilarpiat, qimaappitsiat mikuattaarsimanerat peqqutaatutut qatserisartut maleruaqqusaat malinneqarsimammata isersinnaallutik kissaqarsimapput. Neriuppunga tamanna tutsissaqarutsamut eqqumaffigineqartuni ilaartivigineqartussaq isiginnaartut amerlasuut isertinnissaat kissaaliigatsigit. Tassa oqaluttuarisaanermi siullerpaamik Tasiilameersut nivissat U15-it Narsami unammersuarnermini pissartanngorput. Qanoq misinnarpa pissartanngortoorluni? Tupinnarpoq aamma kajaminnaqaaq. Aamma maani innuttaasuninngaanniit pisoq annertoqaaq. Pissartanngortut paasiinnaratsigit ittoqarfimmi pilersaarusiortoqarsimavoq biilit ittoqarfiup iluani amerlaakkaarpaluguutuaatuli ittoqarfik eertarpaat. Ittoqarfiup qeqqani nakkasertugut tassani nuannaartalik taamani kajaminnakkaarami pivoq aamma naatsorsuuliisinnaavaat, niviarsiaqqat taakkua tikeraarpata, pisoqaramaqartoq, aatsaat suutsimmertalik taamani kuultimik kilaaninngaanniit tikittoqalernera tamatta soqutiginngipput tukkaajurujuarpoq. Torrak. Tassa nalunngilara Tasiilaq tikeriaannaasanngilaq, unammiat massakkut angerlamukaarnerat maannamut qanoq ippa? K33 tikittaraarpoq qujanartumik. Taava sinnerat arfininngormat teaternaartaalerput. Arfininngormat tikitsinnaasimaaraluarpoq kisianni Air Greenlandi aflysersimavaa tamanna angalanitsaagaluaq. Annertuliorluni iminna natsiualertaqanngitsumik oqartoqanngilaq sooq aflysernertik. Angalappigisinnaagaluarput Islandiminngaanniit Kulusummi meqattaarput taamaammat paasiuminaappoq taamani pisoqarnera ullumimut, suli taamaappoq ulluminngaanniit Islandiminngaanniit mitteqaqqippoq K33-ni ertattilini taamaammat ilungersunarpoq taamanna nalaataqarnissaat arsariat kissaaliinnaraluannginnerani, neriuppugut qanni tamanna aaqqiivigineqartut aamma hotelit ulukkaavipput tamatta aflysertoqaqqippat, ilungersunartumik initsinnissaa naatsorsuulaaruk. Taava taakkua ingerlaqqittussat eqqarsaatigalugit, ilissi aaqqissuisuninngaanniit qanoq imaat alaatsinaanniarpisigit? Piareersimavugut aaqqissuisuninngaanniit ikiuinissatsinni taanna pisoqassagaluarpat, iitsaanngitsoornit tuaasigut eqqartorparput soorunami siulersuisuni aamma tamanna, uagut akisussaaffik tiimiaginnaaraluartugut, Air Greenland tiimialeraluarpaa akisussaaffik taanna aflysernikuni kisianni attaluarnassappat uagut tamatta soqutiginngiffitsinninngaanniit ikiortaanissatsinni piareersimavugut aamma, naatsorsuuliivara innuttaasut aamma artaqartut taamani ikiuerusuttut qisuariartussat. Tassa neriunniarta ingerlaqqittussat apuulluarumaartut taavalu aamma ilissi normu etsinngortoornissinni nuannisarluarumaartusi. Aaron Jonathansen, qujanaq peqataasinnaagavit. Qujanaq. Ja, tassa timersornerminngaanniit ilinniartunut saattussanngorpugut. Tassa pulaartorput Peter. Kaffi suliffigisarsi qanoq ilisaritissinnaaviuk? Tassa kaffi tassaavoq Nuummut ilinniariartussat sinerissaminngaanniit najugaqarfigissaanut, qanoruna, inissarsiuisarfik ilinniartussat avataangaanneersuni. Taakkuunerupput inissaateqartilluta tuneqartakkagut. Sulisut qanoq amerlatigippat? Sulisut 21-upput. Uanga ilanngullunga 21-upput allaffimmiut sisamat. Pedelle arfinillit, eqqiaasaq marluk, taava inspektør marluk. Taava tassa imaattoq. Ilinniarfiit assigiinngitsut qanoq sullittarpisigit? Tassa sullittarpagut imannak, ilinniarfeqarfiit sullinngilagut kisianni atuariartortussat nammineerluni qinnuteqartarpoq. Inissarsiorluni tigusaasimanermini soorlu Ilimmarfimmi, niuernermi ilinniarfimmi assigisaanilu. Ja. Taava ilinniartut, tassa kollegiartussat, tikerartussannguleraangassi qanoq pingaarnersiuisarpisi? Sulinersi eqqarsaatigalugu. Tassa soorunami tamarmik pingaaruteqartarput, taava tassa qinnuteqarfiit taakku najoqqutaralugit agguataarisarput. Taavalu ilaqutariit qanoq amerlatiginersut, kisimiittuunersut, sivisumik atuariartortussaanersut imaluunniit sivikitsumik atuariartortussaanersut. Taava taanna aallakaatitaq suliarititarsi, soormitaava una suliaritissimagissi? Tassa atorfinikkama 2018-imi. Taava uddannelseskaravanen kingorna, tassani uanga nammineq nalaatakka atorfininninngaanniit uddannelseskaravanip tungaanut nalaatagaasartakkagut ulluinnatsinni. Malunnartarami, qanoruna. Nunaqarfinninngaanniit imaluunniit illoqarfik mikinerninngaanniit takkuttut paasissutissanik tunineqarnissaat pingaaruteqartut isigigakku. Taavalu taamatut iliorniarninni pissutaavoq uddannelseskaravanimi ilinniarfiit taakkua kisimik kiiortut paasissutissanik tunineqaaffigisaratsigit. Taamaammat siammarterinissaq neriullunga aamma KNR-ikkut takutissinnaagakku, kisianni nittartakkatsinni ikkutereernikuuarput. Taanna paasissutissaq tunniussinnaasarput piulernera assut nuanneqaaq. Qanoq sivisutigisumik taava suliarivisiuk? Taanna erniinnaq takusaqarfigissavarput. Tassa oqarnittut siullermik 2020-mi aningaasarsiorneq ujartuiffigaarput, taava aatsaat 21-mi akuerineqarpoq. Taava 21-mi suliaq aallartippoq pilersaarusiorlugu oqaloqatigineq, taanna suliariniittussaq oqaloqatiginerani. Taava uagut qinersiinnarpugut tikittussanik soorunami oqaloqatigeqqaariarlugit, tikittussat taakkua peqataarusunnersut tassunga dokumentarimi. Akuersinerani taakku najoqqutaralugit kategori assigiinngitsut, kisimiittoq sivikinnerusumik atuartussaq, kisimiittoq sivisunerusumik atuartussaq, meerallik, taamatut qanoruna, qinersisimavugut peqataasussanik. Taava tassa timitalerneq nuannersorujussuuvoq takullugu eqqartueqatigiinnerminngaanniit timitalerneqarnera. Ja. Tassa taanna aallakaatitaq takusaqarfigissavarput, tassa ilinniartut ineqarfiisa allaffeqarfiata aallakaatitassiaanit takusaqassaagut. Takusaqassaagut tassami Nuummummi illoqarfinnullumi allanut ilinniariartortilluni ineqarnermut maleruaqqusat malinnissaat meeraqarsimagaannilu meeqqerivimmut qinnuteqarnissaq tassaapput eqqumaffigisassat. Illoqarfimmi mikinerusumiit Nuummunuulluni anginaarsinarpoq. Ataqqaalaammi siusiimanarpoq nalerunnikusoornartuni ittoqarfik angineruussuani. Suna suna tamarmik ungasittorujuk. Kulturchokkerneq. Pisiniarfiit amerlanerit, qinigat amerlanerit, neriniartarfiit. Inuit amerlasuut. Eqqaamasappara una Qaqortumut alivaarartarama ukialaasik qaangiuppoq. Kisianni tamaasa piilaarsimavaa guitarmi uliinatsarparput. Taava tinnera piareersimapput inissatsinni. Taava tamaava maava Nuummut tikikkatta attaaneruvoq. Ilinnialernissannut qinnuteqarama ilanngullunga kollegiassannut qinnuteqarnikuugaluarpunga. Kisianni itigartitaanikuuvunga aatsaat ilinnialerfissannut akuersissummik peqqaarlunga kollegiassanut qinnuteqarsinnaasunga. Akuerisaaninni tassani allagarsigama, e-mailisigama. Allaqqapput suut pisattat tassani inimiinnersut taavalu suut pisariaqartissanerikkat tassunga inissannut iserternik. Ilinniariarluni aallannginnermi pingaarpoq katersaqarnissaq peqqutigalugu pisatsersigariinngitsumut kollegiami isertertussaavat. Taava pisatat tamarmik nammineq isumagisariaqarlutik. Atuarnissannut akuerisaareerlunga, kollegiassannullu akuerisaareerlunga, erniinnaq meeqqerivissaanik ujaarliunnikuuara sullissivikkut kommunip allaffiatigullu qinnuteqaassullugu. Siullermik pisioriartornikuuakka igat, ajassaat saviit puuguttallu imerfiillu pingaarnertullu siniffik. Internettiminnerpaaq pisiarinikuuara qaammammut 499-eqarpoq. Pitsaaginnarnikuuara ineeraq qanoq ittoq iserterfigissanerlugu. Ineeraq sinittarfeqanngitsivoq pisatserserigaanani. Pisattat natsiinneri nammineq nammineq akilertariaqarput containeri mikineq assersuutigalugu natsiititsiagaanni. Aningaasartuutitai nammineq tamaasa isumagisariaqartarput. Aallaqqaammut kiserliortutut misigilissagaluarussi tunniutinnissannilu saaffissaqartuaannartoq. Atuarneq paarilluarnissaq pingaaruteqarpoq. Malinnaalluarnissaq atuartut. Sungiorpalussusersi ittoorussannilersi. Siunnersuutigerusuppara meeraqaraanni atuarfissaq sumiinnersoq paaseqqaarlugu aatsaat meeqqerivimmut qinnuteqassalluni. Siunnersuutigerusuppara malittarisassanik malinnilluartarnissaq. Festerpallaarnaveersaarlusi. Taamatut ilinniarsinnaanermut periarfissinneqarnerput nuannaarutiginiartigu. Ja, perorsaanermik ilinniarfimmi Ilulissaniittumi kollegiani ataqatigiissaarisoq maanna Sisimiuniittoq attaveqarfigaarput. Rene Bayer, qanoq ippisi? Hej, ajunngilagut. Qujanarmi. Tassa video saqqummersinneqartoq aatsaannguaq takusarput, qanoq isumaqarfigaajuk? Assorsuaq torrappoq. Tassami ilinnialertussat amerlanerit immaqa amerlanerpaat takorlooruminaatsittarpaat qanoq ilinnialerunik iliornissartik allaqqagaluartut takorlooruminaatsillugit. Taamaattumik timitalerneqartut taamanna filmiliarineqarsimasoq assut torrallataavoq. SPS-imi ilinniartut kollegiaqarfiit 16-it illit ataqatigiissaartarpatit. Tassa kaffip inatsisit malitai ilissi aamma malippasi. Paasissutissat suut kollegiartussanut anngunnissaat ilissi qanoq pisariaqartittarpisigit? Tassa pisariaqartorujussuupput paasissutissat tunniunnissaat aallaqqaataani qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Tassami aallartinniaraanni suna eqqumaffigisassaanersut, tamakku tamaasa soorlu uani filmklippeqami eqqartorneqartut assipajaavinik, kisianni uagut filmklippiliornikuunata allanganngorlugit tunniuttarpagut, kollegiani qinnuteqartut akuerisaasimasullu, allanganngorlugit tikikkuni qanoq iliussanersut. Soorlu tamakku paasissutissat tunniuttarpagut. Massakkut misilittakkasi naapertorlugu ilinniartut tikittut nassatassarpassuaqartussaallutik paasigaangamik qanoq qisuariartarpat? Uagut kollegiagut suli tamarmik pisataqarput. Kaffitulli suli pisataqanngitsunik kollegiaqanngilagut. Kisianni siunissaq qaninneq eqqarsaatigalugu tassa ikiliartuaassuagut pisatallit. Taamannak uagut killormoortuanik soorlu ukiut pingasut affarlu ilinniartussat, perorsaasunngorniartussat taakkua pisattatik nammineerlutik nassarnerusaramikkit killormoortuanik uagut, qanoq. isaasalerlugu naammagittaalliortoqartarpoq, nammineq pisatatik nassarusukkalaarlugit, pisataqarusukkaluarlugit. SPS-imi ilinniartut kisiisa sullittarpisigit? Naamik, tassa Namminersornerullutik Oqartussat ataani tamakkiisumik tiguneqarmat kollegiat, kikkulluunniit kollegianut ilinniartut kikkulluunniit qinnuteqartalernikuupput, SPS-ertuinnaanngitsut. Sinerissami tamarmi Ilulissani soorlu immaqa ilinniartitsisuunngorniartut praktikkerniarpata, napparsimaveqarfinni peqqissaasuunngorniat tamakkua aamma qinnuteqakkajuttarput. Allaallumi aamma Danmarkiminngaanniit aamma qinnuteqartoqartarpoq kollegiani attartorumasuni. Taava Ilulissanukarlutit kollegiartussanut qanoq kaammattuerusuppit? Tassa qinnuteqartoqarsinnaavoq, kikkulluunniit ilinnialerniartut qinnuteqarsinnaapput. Tassa taanna piumasaqaataavoq, qanoq, historisk bopælsattest, taanna pingaarnerpaatut tunniunnissaa, taanna peqqutaalluni akuerisaanissaq pisarmat. Tassa sapinngisamik ajunnginnerpaamik sullinniarsarisarpagut, taamaattumik tassa ammavugut kikkunnut tamanut, kikkulluunniit qinnuteqarsinnaapput. Taamaammat. Ja. Tassa SPS-imi kollegiani ataqatigiissaarisoq Rene Bayer, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit, ajunnginniarisilu. Qujanaq ilissilu. Ja, maani uagut oqaloqatigiinnerput nangissavarput. Tassa Piitaq, tassa taanna suliarsi saqqummersinneqartoq nuannarineqarpoq. Tassani uani tigulaariffigisatsinni aamma maleruaqqusat ilaatigut eqqartungaatsiarpasi. Suu. Taavalu aamma immaqa massakkut aallarniutigalugu apeqqutigisinnaavara ilinnialertussat akisussaaffiit, ilinnialertussat akisussaaffiit suusarpat? Tassa soorlu nammineq ilinniartut aamma uagutsinnut najugaqarlutik. Akisussaaffigisarpaat nammineq ineerartik taavalu ataatsimoorussaagaangat kollegiat ataatsimoorlutik eqqiaaqatigisinnaanissaat. Taanna suleqatigiullutik sapaatip akunnerani marloriarlutik eqqiaasarput. Taava aamma ilaqutariinni kollegiaqarfik aamma opgangeqarami soorunami taakkua aamma suliassartaartarput pinngitsoorata aamma nammineq taakkua suliarisartussaassavaat. Suliarisarpaat. Tassa paasinarpoq sumiikkaluaraanniluunniit kollegiani malitassat tassa ataasiupput. Tassa taamaammat una saqqummersinneqartoq aamma tamani najoqqutassani paasissutissiisorujussuuvoq. Taava soorlu assersuutigalugu uagut qanga ilinniartuugatta, inigisagut siniffeqariinngikkunik pisataqartarput. Imaattoq, ilinniartut kisimiittut, taavalu ilaqutariit, taakkua qanoq sullittarpisigit massakkut? Soorlu uani takutitassiami takuneqarpoq kisimiittut tikittoq, taanna sivisunerusumik atuartussaq nammineq pisatanik akilertussaavaat nassiunneri. Taanna inatsit ilinniagaqarnersiuisoqartivitsiviup ataani inissisimavoq uagutsinniinngilaq. Taava taanna eqqaallugu ilaqutariinnut tunngatillugu, meerartalinnut. Taakku containerinut tunineqartarput nassiunneqarnissaat pisattat. Taava tassa taakku najoqqutaralugit inoqutigiit qanoq amerlatiginersut sapinngisannguarput tamaat kollegiani agguaasarpugut. Katsi illit aamma ilinniartuunikuuvutit, aallakaatitaq una Piitakkut suliaa takugakkit qanoq eqqarsarpit? Kingumut taamanikkut 2004 Nuummut ilinniariartorlunga nuunnera takorluulerpara. Suut naatsorsuutigissanerlugit ilisimanngilakka. Soorunami aamma allagarsivunga ila, assigiinngitsut uanga namminneq nassatassakka. Kisianni pisatsersorigaavoq, taamaakkaluartoq inigisatsinni ataatsimoorussamik igaffeqarpugut, ataatsimoorussamik uffarfeqarluta anartarfeqarpugut. Takorluukkanniit immaqa allaaneruvoq. Kisiannili aamma ilisimasimanngilara taamanikkut ila kollegiami sorlermiit sanerlunga. Kisianni takorloorsinnaavara massakkut Nuummukartussani taamatut takutitassiat iluaqutaangaatsiarsinnaasut. Piita, taava ilinniartut ukua kollegiartussat tikikkaangamik qanoq qisuariartarpat? Soorunami ilai qisuariaataa assigiinngitsorujussuupput kollegiatigut, pitsaasuat soorunami assigiinngitsorujussuupput, ilai nutaajupput, ilai pisoqaapput. Taakku najoqqutaralugit soorunami qisuariartoqartarpoq. Pitsaanerusumik inissikkusussooq soorunami, pisoqanerami inissitaasimagaangamik. Taava ukua malittarisassat, ukua soorlu tigulaariffigisatsinni oqaatigineqarpoq. Kollegialertussaq iseraangami atsiortarpoq. Ila assigiinngitsut pappiliat atsiortarpaat. Taavami malinninngikkaanni qanoq suleriuseqalertarpisi? Tassa soorlu siullermik oqaatigiga eqqiaanermut tunngasut pinngitsooratik eqqiaaqatigiittussaapput. Kisianni aamma tassani akisussaaqatigiipput ineqartut nammineq una soorlu etagiami tassani suleqataasimanngilarooq. Taava soorunami immersuiffissaqarpoq, taanna nakkartiffissaqarluni. Taava taakku najoqqutaralugit allaffigineqartarpoq iliuuseqanngikkunik ajugaasilimmik tunineqartussaasoq. Taava tassa ajugaasili tullissaa ingerlasarpoq. Taava pingajussaanut anissitaanermut kinguneqarsinnaasarluni. Qanoq tamakku akulikitsigippat? Sapaatip akunnerani ajugaasilimmik tunngatillugu imaluunniit. Ja, immaqaluunniit ilinniartut taamaatiinnarsimagunik. Ilinniartut akuttusoorujussuupput maannakkut taamatut inissittartut pissutigalugu paasissutissiinerput pitsanngoriartorami. Tikittunut paasissutissiigaangat pitsaanerusunik tunisisalernikuuvugut. Taavalu aatsaat qisuariarfigineqaraangamik iliuuseqarnialertarnerat taakkua takussaasarput. Soorunami iliuuseqanngitsut taakkua malersorneqartarput. Ukumi ilinniarfiit uku nutaat kollegiat ilai nutaffasissorujussuit ilai immaqa qangaanerusut ilinniartuunit nalaani suli kollegiaasut. Taakkunannga utaqqineq aamma piua? Tamani utaqqineq pivoq, ingammik ilaqutariinnut inissaatigut taakku utaqqisanik amerlanerpaajupput. Ilinniariartussat kvartalikkaarlugit isertoqartuaannarpoq, immaqa 300 missaani. Ja. Paarlakaattuaannavipput. Tassa imaappoq tamarmik sinerissameersuullutik. Suu. Ja. Taava qularnanngilaq massakkut ilinniariartortussat isiginnaartut eqqarsaatigalugit paasissutissarpassuit unnuk manna pissarsiarivagut. Qanoq kaammattorusuppigit? Kaammattorusuppakka akuerisaasimallutik kollegiassaminnik tunineqarnermini. Atuarluaqqissaarnissaa allagarsiartut pingaaruteqarmat. Qanoruna iliortussaat, suunukua saaffissaasut tigusaanermi. Qanoruna iliussasunga, qaqugu tikissasunga, nalunaartussaagama pinngitsoornata uagutsinnut. Tikinnissaanut piareersimaniassagatta. Tamakkua allagarsiartut atuarluaqqissaarnissaa pingaaruteqarpoq. Taava saniatigut aamma lejekontrakti atsiorneqaraangami paasissutissat amerlasuut tigusarpaat. Taakkua qimerloorluarnissaa suunukua tigukka atsiuinnarnani. Suunuku atsiorikka. Taava pingaaruteqarpoq takussallugit. Inatsisit tassani aamma allassimammata maleruaqqussallutik assigiinngitsut. Ja. Taavami ukua ilinniartut allat soorlu immaqa pigissaarpallaanngitsut eqqarsaatigalugit, arlaatigut aamma ikiuisoqartarpa? Tassa soorlu oqarnittut takutitassianik takutinneqarnerattuulli. Inissisimavoq imatut attartugassanik peqanngilagut. Kollegiat imaqanngippat tassa taanna neqeroorutaavoq sivisunerusumik atuarfiginissaa. Taava taanna nammineerluni ujartuisussaasoq qanoq iliussanerluni. Taava aappaattut ukua pisatsersorikkanik suunuku nassatassarigai aamma tassani allakkamik allaqqasarput. Immaqa aamma qularnanngilaq Kollegiartussat apeqqutissaqaruna nittartakkassinnut aamma. Suu, tassa paasissutissani. Nittartagaq paasissutissanik ulikkaarpoq. Kollegiatigut qanoq isikkoqarnerani taassuma iluani takuneqarsinnaapput. Kollegiat tunniunneqartoq qanoruna iserterfiginissaa isikkoqartoq. Ja. Takussutissaapput. Ja, taamaalilluta sammisamut allamut saattussanngorpugut. Piviusulersaarut Tumu Københavnimi marsip ulluisa 25-anni takuteqqaarneqarpoq. Sapaatiummallu DRTV-kkut isiginnaarneqarsinnaanngorluni. Tasiilamut attaveqartigata piviusulersaarutip qilanaartuutaa takoqqaalaariartigu. Tasiilaq Kalaallit Nunaata kangianiippoq. Inuusuttut 20 procentia imminornaartaarnikuupput, uppaliinni imminornikuupput. Tasiilaq kalalaalusut taanna takuneqarpoq. Wikipedia. Uanga kiittorpaartaaruk neqiulaalu. Tamaani Tasiilami. Hello, bitch. Kinguaatsatta. Misiginikuulaagut, misigeraatsanngippata. Asuli tianertariaqanngitsoq. Alaqaaqartiaakku. Aliasimut. Takilitsigit uanga iluameertigu. Tamaappi. Peter guitar. Alaqaaqaasinngualerti. Tusaqquugalappara naanammanippa. Tortimitsinni iluaniitti. Tamaasa annisitsigitsi. Taava pitsaakkaarujussuarmik misiginnaartitsigit. Taamani takilerusukkiga nunaqqalinnut tortup inuamik kajumikkaarpoq. Tamatta nammineertilaartuaannartoq takorluuisinnaavara qilittiva nipilersortulerluni erinarsorluni aatsaammattut. Kajumikkaarpoq. Ja, piviusulersaarummi peqataasoq maanna Tasiilamiittoq toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Ainu Taannaajak, piviusulersaarut takuteqqaarneqarmat Larsilu marluullusi Københavnimiippusi. Qanoq misinnarpa? Oqaasissaq nalinakkaarpoq takuteqqaarneqarnera qanoq annertukkaarujussuarmik misigilersoq tortinnattortuni taava aatsaat tamatta uttut tikilerpoq qanoq tikiaq paasiartulertugut iluamik, iluamik misiginikuugipput taamani annertunerani misigilerpoq taava aatsaat iluamik uppernartulerparput. Tassa Larsilu pissangasimassuusi. Nankaarmi. Piviusulersaarut qanoq tiguneqarpa takutinneqareermat? Attaqattaarpoq amertakkaarpoq taama akkertiloqaqattaartuli attortitsimattuli ankaarummi qujattuli taama isiginnaagassiinneqartimattuli piviusummi taama naleqassusermi qanoq tunisittuni qanoq iligiaq. Annertukaarmat tiittuarneqarpoq taanna qujanaqulaarujussuarpoq. Qisuariaatit eqqarsaatigalugit suut qisuariaatigineqartarpat, suut oqaasinngortillugit qisuariaataappat? Assigiinngitsunik ilaalu filmi anniarujussuarpaa soorlu annernartuni piviusumi iluamik takigaami taama ilaa nammineq takittuli ilaa misiginneqalaattuli ilaa attortitili amerlakkaarupput qisuariaatit. Kisianni tiittuarneqarujussuarput qujanartumik qanoq uani suliarinikuugilikkipput piumassusitsinni peqalaaruk filmimi. Taava qujanaqulaaruk tiittuarneqarnera. Qanormi taamatut misigivit? Annertoqaaq kisianni aamma eqqaarusukkiga ima tiittuannginneqartoq tekstia, una tekstia eqqunngitsoq amertakkaarutut kukkuneqakkaarutut tekstimi taanna qanina. Eqqaamaqqunaqaaq. Aappi. Ja. Tassa piviusulersaarut taanna aatsaannguaq takusarput imartoorujussuuvoq. Kingumut qiviaqqilaassagutta piviusulersaarut qanoq sivisutigisumik suliarineqarpa ilissi malinnaaffigineqarnissi nalaani? Filmi ukiut pingasuni suliarineqarpoq. Taava kisianni ukiut marluk sinnilaartugut malinnaaffigineqarpoq uani Nuummi. Qanoq issimava? Soorunami sakkortunikuuvoq. Uani nammineq piumassusitsinni taamaallaat misigissutsigut misiginikuusagut kisianni tamaasa eqqartortugut sakkortunikuugaluarpoq. Taamaallaat Laarsimut, Laarsi tamatta kingunertoqqattunni paasinaruussuarput ilaa kingunertoqqanera. Qanoq iligia neriunnarpoq ima qanina. Sulinikuugaluarniuk taama ukiut marluk ima uleqqikkumaartut uagutsinnut pittuarnakkaarummi soorlu uagutsinnut qanoq tunisiloqarumaartoq qauna uppalinni artaasigut. Kinguneqartuni. Aanu Laarsilu, ilissinnut taanna qanoq sunniuteqarpa? Alianarpoq soorunami. Aamma misiginaruussuarput, misigiugut marluk killitsatsinnik qaangeruussuartut taamaallaat filmimi saqqummertitilu. Taava kisianni nalunngilarput aamma qanina takusinnaavarput alerfissaqartinneqartoq taanna filmi sumiluunniit taama oqarnerani. Qanoq uani inuusuttut qanina oqaatsigut annikkipput uani qavaniittuuliu annikkipput malitsinninngaanniit. Taava filmimi taamaattumik takunikuunngiveqqissaarpugut taava takornarpugut taamaattumik. Taamaattumik amerlasoorput aatsaat takornartalik taamaattumik filmimi uummaliminngaanniit anittat. Tassa nunatsinni imminut toquttarneq soorlu ajornartorsiutaasaq aamma Tasiilami imaluunniit nunarput tamakkerlugu taanna ajornartorsiutaasoq piuvoq. Kisianni ilissi aamma saqqummerassi ittoornasi saqqummersinnaassusersi taanna takutikkassiuk. Siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq neriuuteqarpit? Taama nertaanatalu. Taama tusaaneqartigissalu qanina. Taama ertaannarnissaq kissaatigaara uanga aamma uninnavianngilara qanorluunniit. Taama neriuliivara ima inuusuttut panneeqalivatta takulissagaa artaasigut saqqummersinnaaniuk saqqummernissatsinnut uninnganneqanngitsugut kiamiluunniit. Kisiminngaluunniit. Immaqa aamma massakkut sinerissami Tunumiinnaanngitsoq kisianni Kalaallit Nunaat tamakkerlugu isiginnaartut eqqarsaatigalugit isiginnaartoqassammat imminut toquttarneq pillugu taamatut eqqartuinissaq eqqarsaatigalugu. Taakku isiginnaartugut soqutiginnissinnaasoq qanoq kaammattorusuppigit? Naluara kisianni oqarsinnaavara tunniussaanertingaasi. Uanga soorlu aamma qanoq aaqqissuuttarpunga aamma atuarfimmi naammassilaarnikuunngilaraluni folkeskoleqqaassakkaanni kisianni tamatta taamani uassiilumut tikippunga. Taava kialuunniit qanorluunniit kiagaluarpat angusaqarsinnaavara taamani annertulilu. Ainu, taannaik qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit. Peqataasoq Laarsi Halortinniariuk, ajunnginniarisilu. Qujanaq. Ja. Ja, allarluinnarmut massakkut saappugut. Tassa ukua atuagaq makittakkallu maaniipput. Katsi, tassa atuakkamik makittakkanillu sapaatip akunnerata siuliani saqqummersitsigutit. Iperaaneq pillugu makittakkat siunertaat sunaava? Tassa siullermik immaqa nassuiaatigilaarsinnaavara 2017-imi uku eqqarsaatit ajunngitsut saqqummersippakka. Taakku 55-inik imaqarput. Taakku assigalugit saqqummersitsivunga qulequtserlugu Iperaaneq. Uku siuliininngaanniit allaanerussutigivaat qulequtaq aalajangersimanerusoq, iperaanermut tunngasoq, isumakkeerfiginninnermut oqaasertarigamigit. Ja. Taava oqaaseq iperaaneq sooruna taama taannguserit? Uku siulliit saqqummersitama qulequttat assigiinngitsut siammasissorujussuit sammivai. Aamma taamaakkami immaqa atorneqarluarput, naqiteqqinnikuupput 19-imi sulilu ingerlalluarlutik. Taava una immikkut qulequtserpara iperaanermik, una immaqa pissutiginerullugu arlaatigut inuunitsinni tamatta aqqusaagaqaraangatta oqimaatsunik ajornartorsiutinik imaluunniit qaangeruminaatsitatsinnik. Taava qamuuna immaqa oqimaalliortutut misigisinnaalissarpugut, imaluunniit kiserliortutut. Taava uku kisimiitsilluni soorunami aamma allanik ilagisaqarluni ikinngitsut ilagalugit quppeqarneqarsinnaapput imaluunniit aamma uku 55-iupput. Imaluunniit arlaannik makitsisoqarsinnaavoq. Suna ullumikkut uannut oqaatsit suut apuunneqarusuppat soorlu taamatut imminut aperaluni. Imaluunniit ullaakkut ataaseq makittarlugu taamatut atorneqarsinnaapput. Uaniinneruvoq soorlu inuunitsinni immaqa ajornartorsiuteqalertilluta imaluunniit pereersimasut arlaat oqimaalliutigileraangatsigit kaanngartinnaveerlugu, taava qanoq iliuusissaarunnartarpoq. Taava uku siunertarivaat taanna qanoq iliuusissaarunnitsinni uisutaaqqinnissapput, eqqarsaatissinneqarnissarput, taamaasilluta aamma oqiliseqqissinnaalluta misigissutsitigut. Ulluinnarni aamma atorneqarsinnaappat? Ja, tassa uku saqqummersinngikkallaраkkit uanga tuluttut makittakkat assigiinngitsut atortarnikuuakka. Taava nammineerlunga suliaqarlunga aallartikkama ukuninnga eqqarsaleriasaarpunga tassa immaqa saqqummersitsiguma nammineq allattakkakka amerlatsikkaluttuinnarput. Taamaasillunga una saqqummermat paasillugu nuannarineqartorujussuusut, atorusunneqartut immaqalu aamma amigaatigineqarsimasut. Taakku malitsigisaannik taava suliaqarpunga. Ulluinnarni ullut tamaasa makitsiumagaanni makitsisoqarsinnaavoq. Imaluunniit pisariaqartitsiffikkut meeqqat ilagalugit, ilaqutariilluunniit iluanni. Aamma taamaasinnaavoq. Taava aamma imatut atorneqarsinnaagamik oqaasertaa atuariarlugu taava ilutsinni soorlu eqqartueqatigiilluta illit qanoq paasivit taanna. Taamatut avitseqatigiikkusukkaanni. Ja. Immaqa makitsilaartuugutta. Uanga Allaqqavoq, allatulli naleqarpunga, isumakka aamma allat isumaasulli naleqartigipput, tamatta naligiippugut, taamatullu pineqassalluta. Ja. Taava illit? Uanga imminut tusarnaarpunga, allallu aamma tusarnaartarpakka. Tusarnaarsinnaanerup paasinninnerullu matut allat ammartarpai. Inuit allat aamma ilinniarfigaakka. Peterillu. Uanga inuunermi tunniussinnaasat anginerpaaq tassaavoq piffissaq. Piffissaqarfigineq, piffissaqarfiginninneq inuunermi utertinneqarsinnaanngitsumik tunniussineruvoq. Imminut piffissaqarfigisariaqarpunga. Torrak. Taava tassa uku siulliullutik saqqummereerput. Taava una iperaanermut tunngasoq uterfigeqqilaarlara. Aap. Tassa nammineq ajornartorsiuteqarsimagaanni iperaanissamut. Arlaannik assersuuteqarsinnaavit uanngaanniit tigusilaariarluta? Una soorlu siulleq ima oqaasertaqarpoq. Iperaaneq tassaavoq imminut kiffaanngissusermik tunineq. imminut paarigama nukimmik tigooraasut iperarpakka. Tassa immaqa ila tiguartissinnaasoortarpugut arlaatigut uagutsinnut oqimaaloqutaasunik. Taava eqqaasitsineruvoq uanni taakku uannut iluaqutaajunnaarsimasut iperartariaqarpakka. Taamaasillunga qanoq iliuuseqarsinnaanera annerulissaaq taamaasillunga kiffaanngissuseqarnerulerlunga. Ja. Imatut aamma assersuusiortoqarsinnaavoq soorlu ukua Tasiilamiittut takoqqammerpagut ilaa sakkortoorujussuarmik nalaataqarsimasut inuttut alloriassagunik. Imaluunniit uagut inuinnaat aamma annaasaqarsimasut qitornamik. Ukua atorlugit aamma iluaqutigisinnaavagut taamatut ukua. Soorlu positivimik oqaasertaqartut ilaatigut malunnarami. Ja, tassa siunertaagami inunnut nukimik tunisinissaq. Aamma soorlu inuunerup ilaaginnara aporfeqartarnigut, artorsartarnigut, ajornartorsiuteqartarnigut, uanilu eqqaasisneqartarpugut inunnguutitsinni, tassami inunngorpugut aamma iperaasinnaassuseqarluta. Tassaniippoq kisianni qanoq eqqumaffigitigинerigut taakku eqqarsaatigut, misigissutsigut, qanoq nukinngortissinnaanerigut, soorunami ila taassuma iluaniilluni immaqa putsup iluaniittutut ilersinnaasarpugut takujuminaatillugit. Kisianni uku inunnut aalajangersimasunut suliaanngillat kikkulluunniit tassa atorsinnaavaat. Tassa imaappoq puiguinissamut siunertaqanngillat. Taamatut siunertaqanngillat kisianni soorlu pereersimasunik, qanoruna, pereersimasunit imminut kaanngartinnissaq. Tassa imaappoq pereersimasut taakku kaaverusaarfigileraangatsigit pissaaninittoortarpagut ilaa. Ullumikkuffa inanitsinni taakku qaangiutereeraluartut sunniuteqartaramik soorunami. Kisianniuna taanna ingerlaqqinnissatsinnut qanoq nukik pigeriigarput tigeqqissavarput. Uku siulliit saqqummersikkakkit tassa nuannarineqarput. Ukumi, uku kingulliit qanoq tiguneqarpat? Aatsaat sapaatip akunneri siuliani uku saqqummersippakka. Kisianni tassa malinnarsereerpoq soqutiginninneq ukutuulli annertutigerpasippoq. Aamma kalaallisut atuagassiaqarnitsinni imminut soorlu ikiorsernissamut tunngasunik amigaateqaratta. Ukiorpaaluit qaangiupput una aamma tassa tikitassarput saqqummersinneqarmat, taakkulu tassa ujartorneqartartut ilagivaat. Una saniatigut aamma Louise Hayep atuakkiaa, inuppassuarnik aamma atuarnikuuara. Ja. Paasissutissanik inuunermut tassami siunnersuuterpassuaqartartoq aamma una saqqummerpoq. Qanoq taanna uigguilluarneqarsinnaava aamma ukununnga? Tassa aamma immaqa qalipaataa takusinnaavoq. Taakku toqqarpakka qalipaatit sakkukitsit, nukissamik tuniserusuttut soorlu, aajuku, naasortaqarpoq una. Una naasortaqanngikkaluarluni kisianni qalipaatit sakkukitsit, oqimaatinngitsut. Una Atuakkiorfimmiit saqqummerseqqaarneqarnikuuvoq 2006-imi. Aamma soorunami nungunnikuulluni. Ja. Uangalu saqqummerseqqikkusunneranut patsisiginerpaavara malugisinnaagakku atorfissaqartinneqartut inuttut ineriartornermut tunngasut atuakkanik peqarnissarput. Aamma una qanoq pisoqalisinnaannginnami una atuagaq. Ullumikkumut oqaatsinut immaqa 30 sinnerlugit nutserneqarnikuuvoq. Nunarsuaq. Nunarsuaq tamaat eqqarsaatigalugu. Ja. Taavalu 50 millionit sinnerlugit tunisaareernikuulluni. Ja. Ja. Tassa imatut oqartoqarsinnaavoq ukua makittakkat unalu atuagaq uiggiullugu nammineq inuttut alloriarusukkaanni iperaajumagaanni aamma periarfissaalluartut. Tassami pingaaruteqarpoq ila arlaatigut inuttut ineriartornitsinni atortussaqarnissarput. Imaanngilaq ila ukuunaasasut. Kisianni assigiinngitsut inunnut assigiinngitsunik ikiuutaasinnaasut sapinngisamik siammasitsut piginissaat pingaaruteqarpoq. Torrak, tassa taamaalilluta iperaaneq pillugu makittakkat paasisaqarfigaagut. Nuanneraluaannarpoq. Aamma qularnanngilaq inuppaalussuit soqutigilissagaat. Ja. Ja, tassa naggasiiartornitsinni Sisimiuni nalliuttorsiorsimasoq takusaqarfigilerparput. Tassami sulineq suliffeqarnerlu eqqarsaatigalugu qaammammi matumani aprilimi nunatsinni Qaqutigoorluinnartumik angusaqartoqarpoq. Ukiorpassuarni niuertorusiullunilu niuertuusarsimasoq maannalu nioqqutissanik nakkutilliisutut atorfeqartoq sulinermini ukiunik 55-inngortorsioqqammerpoq. 69-inik ukiulik Nikolaj Svendsen naalagaaffiup suliffeqarfiutigisimasaani Den Kongelige Grønlandske Handelimi naalisarlugu KGH kingornatigullu kalaallit niuerfiannik naalisarlugu KNI-mik taaguuteqalersumi maannamut ukiuni 55-ini sulivoq. 1967-imi 14-inik ukioqartoq Kangersuatsiami niuertorutsip Nikkulaap angajoqqaavi oqaloqatigisimavai pisiniarfimmi sulisussatut piukkullugu Nikkulaallu misileeqqaarnissaminut periarfissinneqarami aprilip aallaqqaataani 1967-imi suliartoqqaarsimavoq. 67-imi sulilerama suliartoqqaarpiarama taamani naatsorsuutiginngikkaluarpara taama piseqatsesoq. Niuertorutsip ataqqinnippalaartorujussuulluni tikilluaqavaanga suliffimmut. Nikkulaat piniartutut inuussutissarsiortuni peroriartorsimavoq KGH-milu sulilernini sioqqullugu piniartussatut sungiusarneqalereersimagaluarpoq. Angajoqqaavili oqarsimapput pisiniarfimmi misileereeruni tassani suliinnassanerluni nammineq aalajangersinnaagaa. Ullualuit misileereersoq niuertorutsip aggeqqusimavaa. Taavali oqarfigineqarlia tassa aalajangersimasumik sulilerputit aprilip tallimaani ukiuna allappara aana atsigigatsigit namminerli atsiorluni. Ataataqarpunga piniartumik. Aprilip tallimaat 1967 aallarnerfigalugu aalajangersimasumi suliffeqalissammat angajoqqaavi qujallutillu tulluusimaarsimapput oqarfigaluguli. Tassa oqaasiat taannaavoq suliffiit pigiinnassagikku paarisariaqarpat. Iluamik paarissagut suliffiit taavali suliartorfiit ataqqillugu. Niuertorusinngornissani soqutigisarigamiuk KGH-p iluani sunik ilinniagaqartoqarsinnaanersoq sulilereerluni nammineq ujartorsimavaa. 1968-imilu kaammattoorneqarsimavoq Upernavimmi niuertoq allaffigisinnaagaa. Allagaqareerami Upernaviliaqquneqarsimavoq niuertoq oqaloqatigiartorlugu. Tupigisuttorujussuuvoq, taama inuussutsigaliga soqutigigakku niuertorutsip ilinniarnitsinni taavali ikeerumallunga. Tamatuma kingorna kursusertarnerpassui aallartissimapput 1973-imilu ilinniartunngorluni kingusinnerusukkullu ilinniaqqilluni. Ukiut ingerlaneranni Upernaviup nunaqarfii arlallit aammalu Upernavik kujasinnerusumilu Alluitsupaa Kangaatsiarlu suliffigisimavai katillugit ukiuni 31-ni niuertorutsitut niuertutullu sulisimalluni. Ullumikkut KNI-p kiffartuussiviani Sisimiuniittumi sulivoq. 66-inik ukioqalerama suaarninngersimasinnaagaluarpunga kisianni ingerlaqqitsinnaanersunga aperineqarama aamma sulisinnaalluartut misigisimagama ingerlaqqinnikuuvunga. Nikkulaat oqarpoq suliffeqarfik ataaseq ukiorpassuarni suliffigigaluarlugu ilinniarfigiuartarini suliartornissanilu qilanaariuartarlugu. Qanorluunniit suliat taakkuutinngaluarinik, qanorluunniit uteqattaartinngaluarinik, tamatigut ullut tamaasa ilikkagaqartarpunga tupinnaannartumik. Taamaammat qilanaartarpunga suna ullumi piumaarnersoq. Tatsiina uppernarsarpara qaangiuttut qaangiutereertartut ullullu tamarmik nutaamik aallartiffigisut. Peqqinnartumik inuuneqarnissani Nikkulaap pingaartitarilluinnarlugu oqarpoq. Taamaammallu imminut paarinissani pingaartitarilluinnarpaa aamma sulinermini. Taanna pingaartorujussuuvoq imminut paarinissaq, tassami inuttut pingaarnersaanerpugut attatsanngilarput. Inuttut pingaarnerpaarpaajuvugut. Maskiinaannginnerput tamatta nalunngilarput. Aamma killeqanngitsumik sulisinnaanngilagut. Taamaammat qasuersaarfeqarnissaq taanna. Taavali aamma suliffimmi pisut qimattarnissaat. Eqqarsaatigiinnaqinagit qimallugit, qimavillugit, nammineq privatimi inuuneq iserfigisarlugu. Tassani imminut paarinissaq pingaarnerujorujussuuvoq. Tassa peqqilluta inuugutta sulilluarnerussuugut aamma. Ja, maanngaanniillu Nikolaj Svendsen pilluaqqungaarparput. Katsi Peter, tassa uagut suli inunngunngikkallarattali Nikolaj taamatut ukioq manna angusaqarpoq. Ilissi takorloorsinnaavisiuk suliffik ataaseq ukiuni 55-ini suliffigissallugu? Taamaasiorsinnaanerlunga uanga suli nalivara. Imaassinnaavoq. Namminersortunngornikuugama imaassinnaavoq namminersortuusut. Tassa uanga ilinniarnermi allaffimmiut naammassinikuuvunga taava ilinniaqqinnikuullunga qaffasinnerulaamut aqutsisutut. Taava maannakkut suliara soorlu sulininni naamassarusutannut naamassiuk soorunami uninngaannarnissaa uanga. Naa. Aa. Qanormi isumaqarfingaasiuk ila, aamma peqqissuunissaq ujartorpaa. Qanoq isumaqarfingaasiuk Nikkulaap taamatut inuunera? Soorunami isumaqatiginarpaluttorujussuupput ila kisianni tusaavakka isertinniarsarivakka aamma namminersortunngoqqammerluni imaannaanngilaarami sulinartorujussuulluni taanna pingaaruteqarpoq imminut eqqaaseqqilaartarnissaq ila eqqissilaarluni aamma anersaartorfeqalaartarnissaq. Ja. Tassa taama. Ja, torrak. Tassa taamaalilluta Illeq naanialissavarput Katsi Frederiksenimut, Peter Hardenberg Davidsenimut aamma Tasiilameersunut Aron Jonathansenimut, Ainu Taannaajimullu soorunami aamma Sisimiuniit René Bayerimut qujavugut. Sisamanngorpat unnukkut Illeq aallakaatinneqalerpat ilaatigut Hans Egede sammineqassaaq. Qujanarlu isiginnaarassi unnussiorluassamaarisilu.